In the name of our Lord Jesus Christ, no sunga le whawhengainga, msio wharitua, to inama ato wharitua, ngata le lolo tato I kalesia, but also a special welcome to the new wedded couples, Hallelujah, no sunga Itai and Sarah, welcome to the house of the Lord as we come to worship God this morning, and also whatalofa to the elder and his wharitua from Samoa as we glorify and worship God this morning. Hallelujah. Let's all be upstanding throughout the week. I'm not telling you what to do when you worship God, but let me say what the Bible says. The Bible says, Marsiva, ia tātou whai pesenga ia te ia, I le topa marikitara, ia tātou alalanga, I lono suafa sili ese. Whatever the Holy Spirit will lead your heart to worship and glorify the Lord, be free to give Him all that He deserves, and we will be blessed. His mighty name, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Holy day.
Thank you, Jesus. Mai tala tuspa ia o te whawhetaia le li I aso umalava. E le au noa o na vi inga I lo mutu. E mita lo wanganga I le ali. E whano longo ai e o puapua ngātia o na lato fia lea. Na verse 3 says, ia o tau whanene atu I le ali whatasi mau. Ma ia o tau vivi whatasi I lona suafa. Hallelujah. Ia vivi atu ia o tau au na le ali. Vivi atu ia le suafa o le ali. Ia whawhetai le suafa o le ali. E a mata mai nei lava ia o le whawawau. Ia vi ia le suafa o le ali. E afua mai le me. E anua e ai le la. E o atu I le mea e ngoto ai. Au a o sili lava le ali I ono nu. Ese umalava. O lona mamalu. O sili lea I le langi. Praise the Lord. Praise Him, you servants of the Lord. Praise the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord from this time on and forever. From the rising of the sun to its setting, the name of the Lord is to be praised. The Lord is high above all nations, and His glory is above the heavens. Lau vi inga nai lo loto I lo atua le nei tai au. His name should be praised. E matua tatau, mono mea no matua vi ia, lono suafa, lona ese, o te vaenga o leo langa. Hallelujah. Tatou o mai le nei tai au. As we come this morning, with one purpose only, is to glorify Him, is to glorify His mighty name. Ia vi ia le atua I mea uma tatou te whaia. Hallelujah. Tamale nei tai au matua o mai o luma. Lord, come in your presence, Father, with a heart to worship, to give glory to you, Lord Jesus. And we ask for your Holy Spirit to empower us within, Lord Jesus, and encourage us to give you glory, oh Father. Aya ina mato loto lo nganga pa ia nei tau. E vatu le tau langa le fa manu ma le fa ne tanga ya te lo mato tua. O wa oyo le tua sisi ese. E sia tua ya o mato lima. Ma vatu le mato tau langa fa manu. Le vi inga ya te oyo lo mato tua. Hallelujah. Let's all sing and worship together. Hallelujah. My head, to the coming King, to the great I am, till I see, for you're the one who reigns within my heart. And I lift my head, to the coming King, to the great I am, till I see, for you're the one who reigns within my heart. For I will serve no foreign God or any other treasure. For you are my heart's desire. Your spirit without measure. Hallelujah. Unto your name I will bring my sacrifice. Hallelujah. This is the only soy Holy
tau lava vi inga i roa tua le nei tai au. Oh, yes, Lord. Hallelujah. There is no one like you, Jesus. There is no one like you, Father. You are above all things, oh Lord. As we read this morning from your Bible, Lord Jesus, your glory is above heavens. The Lord is above all nations. And that is you, Father, that we worship. That is our God, our Lord, that we glorify this morning. O mātou I loa ma mauti noi o mātou loto. Na mātou savalinga. Na mātou I loa ma mātou vaai o I mea o le fofoanga. Na mātou I loa ma mata ma whaalolomo I laua fionga pa ia. That we cannot compare you, Lord, with anything, Lord Jesus. Sili ese ma tautia. Ofo ia oilo mātou tua. No mātou loto o whai ma vi inga. Tau talatala I le aso ma le aso ma le aso. And every day we give glory to you, Lord Jesus. Not only because o mea wa e whaia, but for who you are, Lord Father. Elena o mea wa e whaia o ala i na mātou vivi. Ai ona o oilo mātou tua o le tua sili ese. O le tua mai le amatanga e o le ngataanga. O le tua, o le alefa, o le omeka. E le li liu o e tu mau ana nafi. O le aso e o le whaava vaulo mātou tua. O pei mai le pese le matalamo mātou mata mwhava ai ai le langi. O ai e na whaia ia mea. O manuenga le mata. O le tai sawa le sini ese. O oe lo e tua. Na whaia mea umalo mātou tama. And we glorify and give you honor. E le lava mātou upu le tua. Whamatala I nei oilo mātou li. O oilo mātou tupu. You are a king, Lord Father. And we worship you this morning. Yes, Lord. Oh
tua. Oe lava o le li'i o mea ua lava. You are the Lord of all, and there is no one else above you, Lord Jesus. Yesu ke riso e whesilingia o e tangata I lo I tua tua. But your Bible said, oh Father, you know what e iai ma le whawhine I lunga o le vai lo mātou tama. And she testified is that you are the Messiah, you are the Lord. You know, ulua iai le tua, maniko temo no ia ta utino fo, he's a Pharisee, that you are the Lord of all. You are God, Jesus. And even Thomas, Father, when he doubted you and then he saw your hands and your feet and he said this, that you are the Lord, you are the God. Now there's so many things in the Bible that we read that tells us that you are Lord and you are God of all things, oh Father. And it's so hard for people to believe it, but for us, your church, Father, and we know this, that everything would come into the end. Everything would come into the end, oh Father. And they will see that you are Lord of all. And lau pule au au nale tua. Nai ua iana e au mai alo watali pele tua tasi. E maliu mo I mātou le tangata asala no mātou tama. E whai le mo mātou pese whawhetai. Ai le ngata le na toa e whio ae oe. E au mai alo wa nganga e whai ma whiso soani sili. Na ea sa mātou upo e whai. Na le malia o mātou loto o maofa. Lau pule lea o malia ma lolo mātou tua. Whawhetai o mātou loto I atu oe. Mātou te whime pese le nei tai au. Whawhetai lo mātou tamaha. Ua
Yo mātua tua. Te ofe mai tala lau whiang pa ia. Ia ona mātua whawhitai atu oi. So se mea I mea umalawa. And it is so true, Lord Father, that no matter what we're going through, Lord Jesus, on mountains and valleys, that we know that you are faithful God. Oyo le tua whamaoni. Tali tono mātou no tono mātou tua. And we have peace in our heart. Le tua e whetalai lau so. E maua o tau I puapua ngā. E o tau maua le while mu. Mane manuia. O manu malo. Ina o tau mani nanula. And that is our security, Lord Father. And that is our hope. Nei lalolangi tumu I le tele o vesinga, tumu I le tele o mea, whaalaveina sa valinga, tu mau mātou loto I lau upu lo mātou tama, o oio le atua, oio le lii, o oio le tama, oie mātou lau whanau. Mātou te pese whawhitai I nei, whawhitai o mea o malo mātou tama, e nei fo I vai yaso, Kalesia, vokalame mafuafuanga, fo I le whanau, le la aso, le whapai ai, whawhitai no mātou tua I mea uma, whawhitai lau foa I ala I tupe, whawhitai lau foa I ala I tangata, whawhitai lau foa I so se vaenga lava no mātou tua, a so se mea whapea no mātou tua, tamu whai lava le li I lano langi, whai lava le veina I ma whau ma loto ma nganga, mātou te whawhitai sili le taita ingo loa nganga. Ite me also ile ita, ite me also ile lefi yaya. Your spirit there is for us, oh Father, to encourage us, to remind us of your word every day, Lord, that we are serving an all-powerful, almighty, and the glorious and greatest God of all. Nita au mato te poto mai o lau whanau, mato e vato le vi inga, ma le taulanga ia te oe. Whawhitai ilo le lei malo alofa. Now as we're ready to hear your word, oh Father, Mato sauni whaalongolongo I lau upulo mato tua, whaamole mole whetalai mai, a oai mai, whaatonu, whaapoto I mato lo mato tua, e ala I lau upu malau a fionga. Ina I o mato I loa atili ai oe, le sesi me sili, na lo mato I loa oe lo mato tua, mato wola, mato o le fale, Lau fio tangata ta uo tangata Cristiano tangata loma lo mātua. Your church, Father, will glorify you, know you more, Lord Jesus, and give praise to you, our Lord and our God. Bless our heart this morning, Lord Father. Whamnuia mai o mātou loto, whamnuia foi le ainga fong mātou ima I taima sera le amatalio le ainga mātou te talo of your blessings upon them, Father. Encourage them, Lord. It's not an easy road, Lord Father. But with you in their hearts and their family, everything is possible, Lord Jesus. Mātou te tatalo le tue lau whaprianga, e mātou umalo I ka le sia le nei tae au mātou ta mā whaatase foi, manisi malanga mai sa moe, ainga na lua. Mātou te talo I lau whaprianga, le to ina masiona whale tua lo mātou ta mā. Ia mātou I whaatumu pēr le utu, mo le poto, ua lau ngaruenga malau wala auina. Mātou te talo whaiene mea uma le mātou tua, na mātou loto, e ofo ina atu le taulanga le viinga, e vi I ai oe, ai le u mātou lo mātou tua, o le tatalo lea ma le o lenga,
E ala tu lo suafa Yesu Keriso lo mātou ali, lo mātou whaola, lo mātou tupu. E nei se i o le whaabavau lawa. Amene, ma amene. Hallelujah. Awe sau taulanga pati, tua manana manalo, thank you, church. Alola wat whaitapu inga, I loa tua ni nei tai au. Ia. Se tasi fo yo vaenga o le olanga tāpua I le tua ela I lau foai. A wālo na finangalo mana na ngaluenga. I'm gonna pray and then we have our offering this morning. Ola whai le talo. No mātou o tua. Mātou I loa le tua. Le ise si me sili no mātou tamao le I loa o lau fionga mo lau finangalo mo I mātou lo mātou tamao. And this is one, le tua tasi le tua whaataita inga sili na e whai ana le fwai mai o lo walu pele. Yesu Keriso lo mātou tua. Maniu mo whangaba au mo I mātou le whanau. Au la mātou fwai le nei tono lau I ka le sia lo mātou tama. I le au au, le tua la mātou fwai au. Oi lo mātou tua te whapa ia mai whamanuia. Ina ia mwhai lo mātou whao ngaina mo lovi inga. Ai le o mātou lo mātou tama. Talo le tua whapa ia le fwai lau whanau le nei tai au. Tu mau ia te ole vi inga whaabau lava e whaau lava. Amen. Amen. Ia, sa ni au lo fuai. Tani fo ia malau ki toa atu I suma. Tato whai na au mane nei tai au. Oh, Lord, it's in my fire, Melba. Tono lau pule o ile iunga. Sili, sili, ese matua mawalunga. Tene alo falera, ua o ua. Tene alo falera, ua o ua. Ne aligie, o ame uma o ya te au. Se au a sili, sili o na pele, ia o abatu. O la uvinga, mai le zaele o no nei fatu. O la utaulanga, ia malie I la silafana. O la utaulanga, ia malie I la silafana. O laula au malau tō. Wha mawhanwhanei nai mātou. Mātou te sāba wali lava I le banu le ato le oti aso uma lo mātou wola lo mātou tua. A olo au wha alo loa. E mawhai ei o na mātou maua o nei mawhatanga lo mātou tua. O ai au auna. O ai toi ina, o ai I mātou e manatu mai ai. Ai whaapitai tele lo mātou tamai. Au mai le upu le nei fia, le nei tai ao lo mātou atua. Ea o ai, e whaapoto ai I mātou lo mātou tamai. Ia bea o se tau fi maunga I tutono o mātou loto. Ina I o mātou sababali ai, ma le wha maoni lo fina ngalo lo mātou atua. Wha manuia I le wha apafonga lau whanau. Tu I lalo leo au nei leo ngā ma le wha tau ba. Ai wha fo I atu le vi inga ia te oe. Ona o Yesu. Amen.
Ia. Toe whaatalo whaatu i tātou e kālesia le nei tai au i swafo Iesu Keriso tātou li imu tātou whaola. I lau sunga tai ia me se foi o le sui tai. Ia, ni no foto i ina. Vai a ongam a oao. Ia, ma le tātou e kālesia a toa. Whaapitoa fo i le ala u whaatalo fo i le nei tai au. I le tofa ia tongia ma le whaletua ia po o le toina. Sunga toina. O levan o whaalongo i o talaanga. Tala noa i lava ia samatau i nei. E wan matoa i ngor samatau. Ia samatau le iloa. O le po i lau ta fia o tala noa i samatau. Langa o ia sa usi o matoa i. Olo nai tu ma lo si foi lea. O mena le maua. O le o mai. Ai tia i se vai lo tui o mele na no foi. Ewe. O le o se mai se vai o sama au. No halu asi o to lo sa mo foi vai. Au to viri mai. Viri mai pe mai. O rua maka afo fai mfa so sa ia ke un mele lo ora. Ya, ta do tu si fai tau le nei tai au. Karatia, tau mua mua. Na o se fulu ana fai upuna ta tu tala no ai. Vabe ho. Se furu fai upu, kaltia mua mua, fai upu mua mua, e whangata mai le se furu. Ia a o maua lau tusi, a tātou fai tau whaatasi mai ai. Ia, o Paulo le apostolo, e le mai tangata, e le i tōwhia fo i e se tangata, a o Iesu Keriso, ma le atua le tamaa. O le na toi whātu ina mai o ia i e wot. A toa male au so umalawa o e wai a tiau. Ala ma tusi le nei ka le sia i tati. Ia ia te o tau le alofa tu noa mai le tua tama. Manola toa li i o Yesu Keriso. Ia tātou ai leo langa nei. Oi ai nei. E tusa male fina ngalo lo tua. Lo tātou tama. Ia te ia le vi inga e whababau lava a mene. Ua o wofo. Amen. O le thima to le tusi leo. Justification by faith in Jesus Christ alone, rather than by works of the Lord. O le whātua tua e taua me tonu ina ia Yesu Keriso a e leo ngā ruenga o le tula fono. E
fa upu o te mafau iai. Ina ia veo se tūlanga fo lea e o lo au ngani mai ai Paulo ia tātou, ina ia tātou tāo fi mawina ele me lea. Conviction in your heart. Perseverance. Endurance. And compromise. O lea e tala noa tusi pa ia i le whale tonu le tupu ia Korinito, o ia Galatia. O noa o ngase. Pera no whai atu o upu nei. O upu nei tātou te maa fau iai. Ina ia fo ia whawhita auli. O na walua awhe tau sanga taluai o iai le tusi lea. A o whawhita auli ana le tupu. E o mea taimi nei, o lea lava e tupu. Lona winga. E mana o mia le mawa o tātou i lea o onga lea. E mana o mia le matua wow train o tātou i lea o onga lea. Aisa, ke le i o onga la le pesea i solo i o au kafa. A e whale kongu waila. A le leila upua le leila wa ai. I le mea lea, i le malae lea o au inai oi. Se ai oi on mel. Convictions o le tāwhi maunga. Leanga whasa moe frisal leo mana ia tel whasa moe tamale. Tamale lana le tele lana ni lisi toi le fulan whasa moe. O le tāwhi maunga. Ai sa ma fua ina na iai le tāwhi maunga le te tonu. Po le conviction le te tonu. Ina ua e fully believe. Ina ua e matuatari tonu lava. I le whaora tanga le. E le sau men whai e. Le ipu sau men whai e. O le mea whai toa tasil nā le tua. Perseverance. Tu mau. Tu mau le upu moni. Aisa, ke le upu mongi. O i ke le upu tala le lei. Ai lengi kala le lei mongi. Endurance. Ai vai mo takta fo ele amole avenga mafa. Tanga tele amole avenga vole wala o ele lo vai ai halua. Onto inga onsa ina onsa itatu. Vai atua la mafa nga luenga le li. Fai. Aya. Awur kong ie la no. Fai. Compromise. Ua tu malie le me fina ngalo yai tangata. Ele o fina ngalo na le tu. No. Mena le vo le tupu I tono le kalisia le. Ua tu malie ua fefe tangata pa mai Paulo o te fa avi e tangata. O te fa fia e tangata. Mena ta ua ilo lo doctrine. Ta ua ilo I loa o theology. Aisa, langa se fa se o la unga listanga tailunga al Facebook. Ai fa longo le la unga ilunga al Facebook e loa le lei mena I loa. Awa e le loa mena I loa. Ea, se le tual na ta una yai. Se mena ta ua il fa longo. Aya. Sungai fa ya onga o lo fa ya onga ina tatou falen nei. Me ta ua il fa longo le lei. Fa longo le lei. Se yo tala noa tu la ya Galatia. Aya, Galatia. O le province of Romans. O le nufa I tuma lo Roma. Ele tasi la se kalesia tono Galatia. E fa e kalesia le tono Galatia. O e kalesia umalana le ave le tusi lea.
I le ngaluenga na suma lima na te maua ia ekalesia na o Lusa, Ikonia, Antioka, ma Taipe. O i pe na tele ele taimi o Paulo e alu ai. I le tala inga o le tala leilea ua whaafite ele uri i. Pea na utomua atu i upuna. Ina ia tātou i loa ile mea ngā i ele tātou la unga o le nei tai au. Whani mea tātou te whiatal tala noa le nei tai au. Ia ona tātou o le tātou ai. Mua. Ia whailoa e Paulo lona wa te ena le. Tofi apostolo to ino Paulo. Aia. Lua taua me tono ina i le whātua. Tolu, sao loto mai le tūla whono. Wha te taunga o le alofa tū noa i lo tātou wola. O le whātua e taua me tono ina ia ke riso Yesu. Ai leo ngā luenga o le tūla whono. Lala winga o le mea. O le alofa tū noa na o le tū. O le alofa tū noa na o le tua. A wai ola le tangata whātua tua i le alofa tū noa o le tua. Tātou whai tau e le tātou tusi, tau tino, tau whai Paulo e whai loa tu i akaritia. Wai o lo apostolo e le i whau ua se whai au. O lo apostolo e le mai tangata. A o lo apostolo na whau sao mai au e le tua le langi. Ona o tangata ia wa, o le au iutaia ia, o le au iutaia whao laina ia, o ane whase, whase le awa onga. O la tau o ane whai me whai mai, mātou te le iloa Paulo, mātou te le iloa Paulo, nā tangata ino ia Paulo. Mātou te iloa pe teru ma le tō sifurulua, au Paulo, mātou te le iloa. Ona la o le apostolo Paulo, e le i tō fia mai in tangata. E le mai tangata foi. Ai na tofi mai ele tua. E na o tau si le fia le tala ia Paulo le mentupu le ala i tamseko. O mai le fai tau nai mua. O a Paulo le apostolo. Ele mai tangata, ele tō fia tangata. A o Yesu ke riso ma le tua le tama. O le na toi whātuina mai o ia na ia woti. Na. A o Yesu ke riso ma le atua le tama. O le na toi whātuina mai ke riso na ia woti. O ia le nā no na wala au ina au e a vea ma apostolo. O le mata upule le te ena o apostolo. O le taimina i e tauntupu le mena. O Paulo la. O le winga o lo nei ngofa mai o small, lito. Ai mana tua fo ina, fa mai na tu tono le ato atu tu i fo ila lo pa. Lo winga ka la ki ar kin. Lo winga sta mai tangata Paulo le sta ngata tele. A wanga me ia nga fai aso ia le fa ola inga. On ma kwam ka ukia. O le tangata o le alofa tūnoa. He is a man of praise. A le fasili. O whea sa ua le tangata o pou. Ia, sa o le ia mta tasu.
O si umu fo ele nu le a. O o sa le mu wa. O ngalo ko ke o le pule. Paulo walongolongo a nga tala ele na fasa wa ile kalesia. Ai. Ele o se tamai tangata le tamaloa. O le farisaio. Mai foi Paulo silia ia ila to uma o na la to tuli fatasi ile fa farisaio. Poto le tula fono. Aya. Ka ngo mai ale kua milo le loko ma. Anga mga mia ele tua ka fa pia. Nga ewa ele tua le me fa sanga mai sa. E mana mia ele tua le to inga ma ele nga le. Nga Paulo fa mai. O lo ma ele nga ile tula fono ma upu tu wa utama. Na le ona o fasio tia la kevisha. E mana mia ele tua le to inga ma ele nga le. Ele mana mia ele tua le to inga ma ele nga pelo voi le aya. Ai mana mia ele tua le ma ele nga e oti ai. Ile fina ngalo le tua. Kako ke feoki fina ngalo le. Kako ke feoki ka awu kako kadie. Fa makua mai le mea o le fa ku o kiki ao o mai le mea. Wale o koi mamawa ai o mai le mea le. E ese vo ya le sing i ma pesa i. Ai le ai lon fa ngau ke o mai kalia lon me. Kikia ka ko o ye. On menga e lenga fafanga peka ko ya sa umale upole tua. Ena ia ka ko ra ka kali me ia la o mai. Awa ka ko kali me ia si. Fa ko anga makua ka o fi mau ko ngole loko. Kua ye le ai alfa kua pe fa mai. Ya ngale wo kapungil fa fa ngalo. Ako pepe ya. O mea ia le tatou te whasanga iai. It's coming. Church, ka kou makala o leo mai mea. O mai la mea ia ka kou whako inga le whako kua e whaola ingai. Ia si whaia ngeana lu whako kua ngā pe mwhinga. Ai mga o miar ka o fi mau o le mele. Mga o miar ka o fi mau. Na ngale paua lo le mea e ka upe e ka kongu ese ile tua. Olea. O iroses. Ai au ka fefe. Mena le sau ia so mo le lo. Sa o le lecto ina. Paua lo me ka upe ka kongu ese ile tua. Ole fa tua. O minga fa moi fa tua. A ole vai a kuloa. Ole se kupele akom fa le kongu lo fa kuku. Fa moi fa tua. Ole okay, como fen, kiri meri. Ole melo na lua. Ta ua me tonuina ile fatu tu. Ele está to me ton. Le ise me. E pisi al ta to me tonu pe ole iol ma. Tala na tu spai. Ai wa ta ua me tonuina i ta to. Ona ole fatu tua, ole me alofa na mai ele tua ya te oe ya te au. Tātou te ola i nei le whina ngalo le. Nā mai ele tua ia te oe. Awa ele ise tātou mea na whaina. Aba ai la le tua i, aba ai mai le tua i tātou whalong tā.
Ele vai la le tua ia tātou. Ai vai le tua ila mea tonu al tangata le na tau ilunga o sa tau. Tau a mea tonu ina i tātou. Ono al whatua tua. Le mea whatua e whaifa le whatua tua. Nanga lewa tau a mea tonu ina tātou whatua tua. Aia. Au ai pese le whatua tua. Ai ale lo whai le whatua tua. O whewhe. Ia i loa o tau a mea tonu ina i tātou ona o le whatua tua lea. So awa te taalo, awa tātou te taalo le whina ngalo le li. Ia. Tātou o mai uma le tātou whirsipila sa walaile. Ia. Tātou o mai uma le ao ngā susai tai au. O le kua iso o mea le ao ngā susai. Malo anu ngā lue. Tau a me tonu ina i le whātua. Ole mea lea whai mai polo. Kalatia. Pākou wā lea kele. Pe ua maa losi kele le upu lea polo ea kalatia. Ai le ai. Ua whekau i le ia le upu. Ia kalatia. Ngā kou wā maka i le nganga e kou whai u le kingo. E whape nganga whaika kou mea. Le ai. A mata i le nganga, whai u i le nganga. Ai le a maka i le nganga, o mai ma mea le tino i tua. Mea la le lewa mai paulo, ba lea ia o tau. Wa umana o ao o tau i le upu, na o au ina i o tau, ai whapea eo na o tau toi vale lea. Tau a mea tonu ina i le whatuatua. Kire toi tau whamama maina tātou ina ma tā upu a matua, masalo a halu le. Fia tau sanga o sao whai ai e peso masavea i upu nei i a tātou. Langon maka upu ala pasta savea i. Kamai, maa ngai e tu ia koe le whaiwhi, au le runga i. Ngai ai. Ale lango o whakai kai hoi la, nge kai au se i o whakai kai e koe hoi la i il mele. Ale wa kungi, sa o le lei ya sa veso. Ile fa i via le makau o ka ko fa ko kuari. Sa loto matu la fono. Sa loto mai le tu la fono. Na le wingo tala. Wa tatou le to tau sia tu la fono. Aisa Christ is the fullness of Lord. O Yesu Karisto o ia o le atoanga o le tulafongo. O kikianga lo e te o le upu o wha longo koe le losau. O le atoanga o le tulafono. O le tusi foi lea. Fefe isi e kalesia. E alana fefe isi e kalesia le tusi lea. Tanga mawai la tau. E mawai la tau. Ua whai tātou matama whai, masuli whātasi ma keriso. Aisa, ina ua tātou sa loto mai i le tūlafongo. E o inga luenga o le tūlafongo langa o le talale le tupui. E le ngata na tausi le tūlafongo, ai whai inga luenga o le tūlafongo. O anga luenga o le tūlafongo, peritomeina. O ngā luenga i o le tūlafongo Israelu mai ai le amatanga. Mai aso umwai. Le tau abe lava Israelu le peritomenga. Wa mai Paulo, peritome, pe le peritomeina, a o le loto e te tau ne peritome. Ia, Nela o aku me ka ko fa ka winga lo ka ko anga I vaenga le aya. Po le ase application ata to fa ia me aya. Mal tola mata o pe o lima male ono o le conclusion le o tusira. Tusia. O Ivo 11 mai ye tala le apostolo.
ia o tau whapei o keriso, be in Christ, aia. Ia fua mai e o tau fua. Nei le karitia e 5, lufulua, fua o le anganga. E o le mea nai tauna i tātou. E tauna fua mai tātou i fua o le anganga. O nei loa lea la tau tēn nofo i le wha le anganga. O le apopo inga lea paulo i a kaltia. Ia o tau fua mai ni fua. Ia o tau fua mai fua wha le anganga. Ai leo le fua nei wha le anganga, ai fua le vai aso le lau taltala. Tātou tūtū mauri tala lei moni. O nā utou roa e tala lei moni. Le tala lei a se se. Tātou tūtū mauri tala lei moni. Pea ono whai atu la matanga. Tāo fi mauri tala lei moni. Ia sa o lau mea tā la ia tui whafo iau. O le tala lei moni wa whasa mai eike riso ia te tātou. Tāo fi mau. Ia tātou iloa o na tātou wola whaaleanganga. Na ngai fia i le tua ia tātou i le ola whaaleanganga o tātou. E lea ia se si mea, leina tātou tamu whai whaaleanganga tātou me whai. Ono lea, wha fia ina le fina ngalo o tātou matai. Sua e whai au ngā se, mea nano whai atua ia e malama i lau o ngā e malama i lau matau pusi sili. Ea, nanga e o le sau o le whai au ngā se le sau e pe ia e mo i le mingo le upua, compromise. Sua e iai, malama iai. O le tāua na o le tātou o le mta upulea. Ina ia tātou mauti noa le mea tātou te tala noa tuai. Ia tātou mauti noa fo i le se lai au mai. Au na male fia. Au le fai male polonga. Au na male fia. Ia puna le oli le loto le tangata au na. Se fai alo le mele maso, ngai ko mumuro ho la ele. Fai le oli a ilone le mea ta o le puna o le oli te tonu le o unanga. Ele ai ase mea la vea i fua lesi ka ngaka le yo au kawhai lau au manga. Kuli lau ai. Kuli alo oi ai. No, au ale, se, alo fai au tua oi, fai mai ai Yesu. Au le alo fange ia kongi kai au le maa. Alofa i au tua oi, aso uma. So se ka ngaka lava o kua oi nga. Awe ke kua oi e ufa pe, le kua oi le, la kalaka mai ke. Sauso o ai lo fai, le kua oi nga. No. So se nganga, so se langu, lo kua oi nga. O le tūla whono na sili. E te tau ona tātou tūsia. Ia, o le tātou la aunga na nei aso. Whaapitai lava le tātou, a ingal whaalongolongo. Whamanuia le atua i lau whaafonga le nei taia.
ona o soafo Yesu. Amen. Hallelujah. Ele tua tua afsau tua lang pati mo le upo le tua le nei tau. Vele tau. Ta mama tua te faafetai le upo fola. Ma tua faalongolongo le nei tau le wauauna. Tāua lo mātou iloa. Mauti noa mo le whaamaoni o mātou loto fuati e ifu. Le tari tonunga, le ano o lo fina ngalo i tono o lau upu. Le iau mātou tau fi mau le whaatotua ngasili ma le whaatotua ngamoni o oe lava lea lo mātou tua. O mātou wo o le iunga o le o mea le atua le mātou savalinga le teleo a onga se i le teleo o lui tau i le teleo mea whaalaveina ma whaaseina i la mātou savalinga. But our conviction from your word that there's nothing that can change our hearts if we know the truth, oh Father. Lo fina ngalo i mātou lo le upumoni. Wow, e te sila fia le fai mo fia lo mātou ta mala mātou ta talo le whaafitai toi whaamanatu ia i mātou le nei te au. Nene i o mātou whaia mea le tua le waainga tangata ai ngalo i ma mātou tumalia i le tua. Ngalo i oe lo mātou ta ma. Whaafitai lo mātou o tua. Mātou ta talo le tua i le mawhai o na mātou o la ina lau upo na mātou whaalongo nei te au. Pe au noa malo wanganga. Whaamalo sia mātou tangata tai tō tasi tutonu. Mātou talo whaamanuia oi le tua i lau whaila unga po lau ona sa lau ngaina lau umu. Whaamanuia oi o mātou loto umale nei tai au. Ia pia o le whatu na pa ui le ele le tua tutoma tupu ai lau upu le tua i o mātou loto. O la ina lo mātou tama. E fo i ele vi inga ia mea te oi lo mātou tama. O le mātou te talo leo lo mātou tua. Tasi ma talo leo leo i o mātou loto lo mātou tama. Whai e lo fina ngalo. Ai leo le mātou whatawana. O lo lo soafa Yesu o mātou. Lo mai maunga.